الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 14 tarík, 4 mac, 2019, Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 69 nomboror mesej iyanore share gora zar. Zedún bái ende fúnibo beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar moudu óiye de añárar zedúkkun Rohingya koum ókkol así, hás gorí Bangladecór refuji kemor maze, tarár ekkán hás mocuwara diya zar. Acá gorí de mocuwara gánore nizor zindigir ekkán faida óibo de héndilla mocuwara buli mone goríyore amol goríbo buli. Allah subhanahu wa taala cúkuriya, Allah taalaye añára beggún ze zeçé así así, añára beggún ódor maze así fán goríyore añára hotábattára hoóiyoré ek bái arek bái loiyóre rabota rakí farir. Yián Allah pakor ehsáni añárar uore, Allah taalaye añáráre eddúr sóhuliyat ókkol farham goijjé. Yá baade Bangladecór moton ekkán dec, yá baade Bangladecór sorkaror becá-becí añára cúkur guzar. Ar Bangladecór moto ekkán decólla buliyóre añárattún hámica hér o afiyotor ar hefazotolla buliyóre dua gorá foribó. Acá gorí de zedún báiyain añárar mesej iyanore fúner, báiyain beggúne Allah subhanahu wa taalar hañsé Bangladecólla buliyóre, hás gorí Bangladecór hér o afiyotolla buliyóre dua goríban. Yá baade ziyán niki aijjar mocuwara, ziyán niki aijjar moudu híyan óiye de, ze dhahañttún niki gireftar gorá giyé, dhahañt iínor aró ziín niki dhahañt iínor gurúfor aró ziín niki manúic ókkol asé, Rohingya Tehkikati Time híinore nicán goríyore diyé, híinor nam zanai diyé social midiyar maze, taáke Bangladecór sorkar foijjonto hóbor yián foóñse fán. Yá baade Rohingya Tehkikati Timor háwala loiyóre zedúkkun niki añárar refuji kemor maze añára moujud así, añára beggúnottún yián zahér gorón saá, e dhahañt fátir zedúkkun niki manúic ókkol asé, zedúkkun esistent ókkol asé, ar dhahañt ókkolor zibá niki mein soddor asé Nurul Amin, zibá mani zali nam loiyóre, misá nam loiyóre ehón bocobac gorér Nosorulla buli hoó. Ítarare Rohingya Tehkikati Timor háwala loiyóre fottí uggúa Rohingya koumoti aró oinno oinno Bangali báiyainoti beggúne zahér gorí faribá. Rohingya Tehkikati Time abar elan gorér, ziyán niki Rohingya Tehkikati Timor statementor maze nam ókkol lekíyore zahér gorí diyé, iín beggún sóhi de híyanor abar gowá der. Yá baade Rohingya Tehkikati Timor torfóttun zedúkkun niki añára refuji kemor maze mukim así, beggúnore yián dawot diya zar, beggúnore yián dorhás gorá zar de, añára e dhahañt ókkol iínolla buliyóre, tabbe ókkol iínolla buliyóre, añára decór maze yó becá-becí nuksanor maze accílam. Añára decór maze añárar baf dada óti, añára zormo óiye de híya óti aij foijjonto, hás gorí ítarar zoriya añára becá-becí tokolifor maze accílam. Ítarar zoriya ziín añárar ducmon asé, Borma govorment adde aró Mog ókkol, ítara yó becá-becí bol faiyé. Zeén niki masalan añár góror bútore ki ódde no ódde híin, añár góror zedún family members asé hítara zane de, Lekin oinno góror maincé nozane. Tóile ela añáro góror maincé zodi oinno góror maincóre hóbor de, tóile oinno góror maincé zani zagói. Yá yó thík añára Rohingya koum loiyóre Arkanor bútore híyan ói aiccé. Lekin afsúsor hotá, Bangladece añáráre muhábbot gorí, doya goríyoré zaga diyé bóli, eçé aiyóre yó ódode añárar bútore ziín niki nobiye suinna de hítarar gurúfor maze aró manúic ókkol asé. Nosrullah óiye de sóddar, itarar fisé aró bidecór maze yó manúic ókkol asé, hás gorí Saudi Arobor maze. Itaráre foicá loi modot goré, itará hátiyar ókkol kinibólla bóliyore zedún thiañ lagibó lagók goi sáaijjo goródde manúic asé. Iínor zoriya añára ehóno bicí dukkót así de híyan. Yáni Nosrullar zedún niki faáthi ókkol asé, yáni dhahañt gurúp ókkol asé, nobiyo sonoti aró zedún asé, ziínor niki nam luwa giyé riya. Iínor zoriya añára becá-becí dukkót así de yían Rohingya tehkikati thímor torfóttun mocuwara diya zar. Añára zedúkkun rifuzi kemor maze así, añára duniyar muktalif midiya ókkolor samne, duniyar socel midiya ókkolor samne añára bicí dukkót así de híanoré añára zahir gorí, taake itará zodi añárar uore zulum gorédde iín hótom ói zagói de óile, ruki zagói de óile, añára kissú hód no, bolke bec hód foijjonto añára cánti faiyum de híyan Allar hukme acá gorá zar. Hétolla bóli Bangladec sorkaroré yar agor mesejor maze yó ekkán sthetment toiyar goríyore baade yó dorhás gorá giyé, ehóno dorhás gorá zadde, e manúic cónte Bangladecor ain hísafe bisar gorá zouk. Yá baade añára zedúkkun Rohingya refuzi ókkol así, beggúnor torfóttun yían dorhás gorá zadde, Allah subhanahu wa taalar torfóttun Bangladecor uore, Bangladec sorkaror uore bicí ekkán meherbani adde ehsáni óibo, bicí rehmot óibo. Ar añára Rohingya koumor uore bicí ekkán dhoóñr ehsáni goijjé fán óibo. Zodi Bangladec sorkare añárar e dhahañt ókkol iínor zodi sóhi bisargán goródde óile, ar zodi Bangladec sorkare obehéla goríyore, yáni laporwa goríyore zodi e manúiccúnore abar sári dedde óile, yar age yó becá-becí nahókkor maze maiyafuain ókkolor, añárar maiyafuain ókkolor izzotoré nosto goijjé de asé. Muktalif kisimor dóñk ókkol diyóre hítara nizor zati jinsi hóaic foijjonto fura goijjé de asé. Héndilla becá-becí manúic ókkoloré kotol goríyore zane mari félaiyé de asé. Edúkkun iín beggún goríyore hítara oinno maincór, yáni oinno tonzim ókkolor nam diyóre hítara basi zagói baáttu bare. Aijja hákikot yían zanai diya zadde etolla bóli, taake itarar loiyóre Bangladec sorkare mukammal bisar gorí itarar loi ziyán niki sáza ó híyan hítararé de fán. Híya baade itarar fore aró becá-becí manúic ókkol rabetar maze asé. Itaráre yó tuaiyóre dóriyóre ódode Bangladec sorkare bisar goríbo bóli yían fura Rohingya koumor torfóttun dawot, mani fura Rohingya koumor torfóttun dorhás gorá zar. Ar Rohingya tehkikati thime yían khususan dorhás gorér. Yá baade Rohingya tehkikati thimor ziyán mocuwara óiye de Rohingyar añára rifuzi ókkolor uore, añára e manúiccínor zoriya bicí dukkót así de híyan añára muktalif torika loiyóre socel midiyar zoriya, aró oinno oinno midiyar zoriya añára zahir gorí, taaki Bangladec sorkare mukammal toror uore zani louk, yá baade fura duniyaiye zani louk. Kiyólla insán hoóde hín beggún ek dhoilla no. Gom adde hóraf hár uggúa zatir bútore, hár ekkán femilir bútore asé. Héndilla honó añára Rohingya koum hóraf de no, bolke kissú kissú manúic bod amal wala asé, bod akhlak wala asé, kissú kissú manúic jahil ókkol asé, hínor zoriya añára tokolif faidde, lekin añára Rohingya koumor aksoriyot corafot posón goré de héçe bútore. Rohingya tehkikati thimor torfóttun aró mocuwara yián diya zadde, zedún añára mozlum ókkol rifuzi kemor maze kaim así, híya bade aró dec bidecor maze zedún añára Rohingya zati ókkol así, hár uggúa Rohingya zatiye zará ze decor maze así héçiyar kanunor ehteram goríyum, ar ziín añára rifuzi kemor maze mojud así, añára yó Bangladec sorkaror adde Bangladecor kanunor ehteram goríyum. Allah subhanahu wa taalaye Bangladecore kiyamot foijjonto zará bura nozor loiyóre sar, hítarattún hefazotor maze rakók, asmani, zomini bola ókkolottún hefazotor maze rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.